Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 4:07 nin hapon. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Marhay na hapon uya po ang detalyes kan alas 4 bareta sa lado nasyonal. Nakahandaan pharmaceutical company na nagibukan Sinopharm vaccine na magpadara nin 25 milyon na bakuna sa Pilipinas. Inian sinabi ni Abogado Mark Tolentino, Presidente as in CEO kan MKG Universal Drugs Trading Corporation na eksklusibong distributor kan bakuna kontra COVID-19 sa Pilipinas. Sigun kay Tolentino, tulos na maipapadara sa nasyon ang milyon-milyon na mga bakuna sa oras na magluwas na ang emergency use authorization hale sa Food and Drug Administration. Tinaawanin doon kan abogado na kan Enero pa sina nagsumitir ning aplikasyon sa EUA. Alagad sa kurungunyan, pighalat panindan resulta kay ni. Sa huri, tinaawan kan pinahayag ni Tolentino na ang Sinopharm ang maikukonsidera na China's best vaccine na pwede sa edad na 3 anyos, sundo sa 2 anyos, maging sa may mga helang na o persons with comorbidities. Alas 4 bareta sa lado nasyonal, pinagsurat ni News Director Edwin Peralta, katuwang sa Technical Control June Napolis, ako po si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Bear Brand. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Rexidol Forte. Lakas banat sa 4. Marcaban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Red Horse. Lakas ng tama, pero di wasak. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Uya ang mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Marhay na mauran-uran na maburubagyong panahon na kahaponon sa Indo. Ngunyan pong petsa 19 na kan Abril 2021. Kami po nagre-respetar na naman sa lambang miyembro kan sosyudad asin familia kasabay ang paglaom na yaong kita gabo sa marhay asin ligtas na sitwasyon sa tahaw kaining puro ka dipisilan, bagyo, COVID-19, ASF, mahal ang karneng urig. Kayang-kaya ta ini, basta po, dahil kita magpuknat nin panarig asin pakimaherak sa amang Diyos. May pigmi meriendahan lamang tabi, asin igwa lamang ning nagdadangog dyan sa sato. Sa Bicol Target, ngunyan na pagkahapon, sagkod kitang 5 p.m. Mag-iriba-iba lamang sa paagikan mga istoryang minaburutwa sa palibot. Katuwang ko dyan ang Mega Force Patrol sa 1st District. Yaon dyan si Compadreng Jomar Bien. Sa 2nd District si Pading Al Armario. 3rd District, ang birthday boy, Compareng Jim Nasalita. Katuwang si Ands Galero, Renz Luna, asin Luens Barcena.
Sa Manibela si Henry Boy Mata. Sa technical control, yaon dyan ang kapartner ko, the man from Poland, Dion Napolis. Sa newsroom, pag-araw kaning oras po, nagpapalagatak dyan kan Antigong Olivetti. Olivetti ba yung kan? Brand yan. Haloy ng testigos June. Ang makinilyang ang nakakaisikan gabos na klase ni istorya na iyo po nagkontribuir, nagdalagan sa Republika kan Pilipinas. Ano, Direktor? Nya ikaso da beso ano. Ano nga ning brand kan makinilya mga Direktor? Olympic, yan. Olympic pala ba kung Olivetti? Testigusan sa dakol na mga pangyari po sa Pilipinas, Buda sa Kinaban. Yan na Olympic. Tabi. Sige, siyempre nakamonitor man dyan si News Manager Mardela. Sa Production Center si Angel Mustasa. Sa IT, sa Arabang-Tabang dyan si Arven, Buda si Richard. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Sa gabos pong mga naka-log-on man sa samuyang Facebook account, ang DZGB News Online, good afternoon po, hali sa Pilipinas. Sa inman pa kamong parte po, kan Kinaban, asin kam Pilipinas, marhay na hapon, hali po digdi sa syudad kan Legazpi, Pilipinas. Sige. Pwede ka mo dyan tabi, magpaabot man kan sa indong apresyasyon kang programa. Ano man na apresyasyon po yan. Sa muya yan na mimirar nin marhay. Tabi, o pwede ka mo dyan magpaabot nin dagdag, asin iba pang mga istorya man, mantang kita nagpo-programa sa chat box kang DZGB News Online. Dali, at bumababa itong ating face mask, Sige, naghuhuros. O kaya sa sakuyang Facebook account, hanapon lang ni Dupio Fernandez. Sa telepono numero ka man, 0926-0156-020. That's 0926-0156-020 sa gabos na Globe subscribers. Sa Smart, 0961-759-0888. That's 0961-759-0888. Maray na hapon dyan, kay Sir Popoy Balmes sa JRB Calibration and Battery Shop diyan sa Lapu-Lapu, kan Legazpi City. Maray na hapon tabi diyan sa JRB Calibration. Perting mga dekalidad na mga bateriyaan yaon diyan nakahampang permi ni Sir Popoy na Balmes. Maray na hapon tabi sa imo. Sige, doro-diretso na kita kan bungkaras nin mga istorya diyan sa luwas. Nasa linya si Compadreng Al Armario. Isihon ta. Bit-bit na impormasyon. Compadreng Al, marahin hapon. Please go ahead na. Yes, mauran-oran pang hapon pade. Pero mantenidong koordinasyon sa mga respetibong local government units kung saan naka-assign ang mga pulis para makatabang sa anuman na asistensya. Lalo pangunyan na bako man o bako pamaray estable ang kamugtakan kan panahon. Yan ang standing order sa kanyan ni Bicol PNP Regional Director Police Brigadier General Bartolome Bustamante sa sayang mga tauhan Bicol-wide. Bako sana sa panahon na siring kani, kundi sa anuman na mga programa o aktibidades kan lambang LGU kung saan sinda naka-assigned. Kasod ba si Director Bustamante, orderan man sa iyang mga tauhan o units kan PNP na tumabang sa pag-evacuar kan mga residentes sa mga peligrosong lugar, lalo na sa mga nasa gilid kan dagat, salog, asin ibang pang mga kritikal na lugar sa Bicol. Kung kaya naging matrayong puman ini sagod sa ngunyan na aldaw kung sa'yo na niba pigya di kamp naman arog kaning mga digdiman sa syudad nin Legazpi.
alagdang nanikan na PNP, iyon na regular man indang pigigibo sa mga siring kaning may kalamidad, asin ibang programa, asin susog sa tugo ni Bicol PNP Regional Director Bustamante. Ang importante sa naman iyo ang close coordination kan mga pulis sa man digdi sa Bicol Region sa lambang LGU para areglado ang sa indang maray na koordinasyon asin na resulta kan trabaho sa pagserbisyo sa mga tao. Roger. Yan pa din ang informasyon pa digdi sa Luwas, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al. Inisyal yan na bulos kan istorya. Ale dyan sa kay kumpadreng Al Armario, direktiba at trabaho, obligasyon, responsibilidad na ipigatang po kan general kan PNP digdi sa Bicol. Sa oras na ininin kalamidad, doro diretso mo nakita kan mga istorya, establistan linya. Paghali naman kay kumpadreng Al Armario, ipreparar ta. Yao na sa linya si Luwens Barcena. Luwens, marahin hapon. Go ahead. Salamat tabi, Sir Pio. Maura na pagkahapon sa mga dagdag pang bareta na naram sa Legazpi City Task Force Kaliligan Chief Mark Andy Barbilla na tugutan ang mga pampasahirong jeepney sa 3rd District area na magpadrada in mga behikulo sa may ampang Kampabskan Post Office. Ini pagkatapos na ipagunambitan ka na sambitan ng hepe sa DCGB News na duwaman sana ang sayang pigtugutan na magparada digdi para tawan ko ta na ng konsiderasyon ang mga empleyado na dai na magparasiriring sa Legazpi City Terminal. Autaan ginibo daw kan mga nagkapirang mga may driver. May nararada na lugod, nagtripon-tipo na sa nasambit na lugar na dai na lugod na autom. So physical distancing. Dahil kini inuyam-uyaman si Marbella, pinakansel na lugod sa mga pagparada dyan sa lugar. Dangan ang ginibo, pinatirikitan lugod, naduwaman sa daan uroro na maparada, lumay nagpaso sa pulo sa Puminila. Garit, kita talagang mga Pinoy ade. Dahil Roger. tato magsurunod. Correct. Dua pigko-konsiderar na sa nakunta na tanganing day na magparapasiring duman sa Grand Terminal Baga. Roger. Uy, ako diyang kiandi. Disiplina, gabos lugod duman sa terminal. Roger, Dahil to that. napagtugutan lugod iyan, matuod na so tawo. Ota, nagpara, gumagagari, nagpara pakimahirak kay Marbella na kung mapupwede nga yan, sir, tugutan niya kami digdi. Oh, Auta ang ginibo lugod na nagurumul-umul na. iyan, sige. O nagreklamo na lugod sa mga taga-Legazpi sa iya, ta imbes ka makatuwang, nakaulang palugod sa lumay kambulos din trapiko. Kung kaya sayang ipinagunambita na pasensyahan na sana daw sa mga driver and operator kan mga jeepney na ini, kung patirikitan niya kay ni, dahil man daw nagtuturbod ini sa kondisyon ni sa agrangay kan mga driver na ini, kaya balik lugod sinda sa terminal, duman sinda maghalat nin pasahero. Iyo, duman na sa nalugod di ano, dahil na dyan tutugutan sa may headless monument, sampang kan post office lugod. Ay, natabi, Sir Pio, taday man daw nagtubod sa Ororon. So much the better. Primero, legally speaking, for all legal intents and purposes, dahil talaga mapupwede sinda dyan. Roger to that. Kinonsiderar na nga ni, iyo pa sunag arabuso. Correct. O di biyo pa duman na sana. Roger. Garuman sanaan Luwens Baga, kung sain ang sinihan, duman mahiling so mga sine. Correct. Duman na kita magtuod. Roger to that. Sige, saka. O di paano kayan sindaman sana naghayop kan lubang ninda, buminiltada, sualpog sa indang pandok. Correct. Yan, Sir Pio. Sige. O, susog kay Barbella, na-testing na ngaya, di sa masunod ngaya, di na ngaya kami magtataon ngaya ni konsiderasyon sa mga siring kairing mga individual. Tama yan. Sige. Roger, so yan tabi, Sir Pio, mga dagdag pang istorya, halinin sa Legazpi Port District area, ako po, si Luwens Bursi Barcena. Salamat Luwen sa dagdag na istorya. Yan ang problema. Puwera di los ubos sa satuyang mga Pilipino. Gabos kita o kadaklan pera de los ubos dailang makulugan so mga tanos man na siyudadano kadaklan diyon habo igilid ang mga individual na konbinyensya dawa ko nababalgar na anlay ang gusto permisa nang so konbinyensya ninda
kisihoda kung ang general welfare apektado. Kisihoda kung may nababalgar na lay. O yan dyan na mga nagpaparada sa pa 3rd District na jeepney. Kinonsiderar nga ni kunta na ni Andy Marbella tanakihuron man on the human side of the story. Sige, magparada dyan, duwasan ng jeep ang pagkabanggi gayod or kung rush hour. Tanganing su mga mapasiring sa 3rd Distrito, dahil naman magpasiring duman sa terminal for human reasons, purposes. Consideration. Auta inabuso. O di tama yan na ginibo ni Andy Liit. Ibueltad dyan sa terminal. For all legal intents and purposes, dyan talaga ang sa indong dapat na lugar. O ngunyan, paano? Di nadisiplina. Diba? O nababalgar so primero, kung tutuyuhon, di ko ta na sinda mapupwede dyan, kinonsiderar. And ikadua, paano man itong mga yaon duman nagpaparada sa terminal na nawawaran ng pasahero, nawawaran ng patas na laban, tayo ang minaparada outside of the designated legal terminal. Di ba? Kaya yan, sige na. Diyan na, matuod na ang mga tao. Sa araw ka na sa pasistema, sa nagabaga. Araw kaan, buda sa ibang lugar. Kung sa inso garahe so parada, duman ang pasahero, maghalat, duman mag-pick up, duman maglunad. Maray na hapon and belated happy birthday kay Madam Mariel dyan sa Virac, Catanduanes. Madam Mariel Tabuso Turzarano. Tama ba? Sige tabi, Madam Mariel. Nakamonitor da si Madam Mariel dyan sa Virac, Catanduanes. Maray na hapon tabi isay mo, Madam. Kumusta na po ang kamugtakan mo? Get well soon. Diretso kita kan mga istorya. Ali dyan sa luwas. Nasa linya si Ans Galero. Ans, marahay na hapon. Please go ahead na. Go ahead. Sa mga dagdag manyatong bareta, uminabot pa lang sa 16,824 ang bilang kan mga pamilyang na-evacuar sa bilog na probinsya Canalbay dahilan sa okay durante kan anuman kan bagyong Bising. Inian pinakauring impormasyon na nako akan DCGB News gikan sa Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSEMO sa panginit ni Dr. Sudek Daib kung saan kumpresto ang 16,000 labi na pamilyang inin 59,000 labi man na mga persona digdi sa probinsya kan Albay. Alagad posibleng sa pag-adalagan kan mga oras ngunyan na aldaw asin sa mga maabot na aldaw posibleng magkabarawasan na ini sa rason na pigsusunod na ngunyan ang local decampment measures sa kada LGU, syudad o munisipyo digdi sa Boyang probinsya dahil sa naiili na nagluya naman maraot na kamugtakan kan panahon. Pero kang bilang kang nasambitan ng evacuation report na ipagpaluwas mo yan kan APSEMO digdi sa probinsya kan Albay, sinabi man o kinonfirmar man kan sa indang opisina sa pagikan sa indang activity monitoring report na wara kita ni casualty na nai-record di sa bilog na probinsya kan Albay, may wara ni nagadan na injure kay nawawara dahil nga ni sa presensya kan bagyong Bising. At sa upang good news na darakan APSEMO yun dahilan sa wara man ni na-report na danyos perwisos di sa probinsya kan Albay, maski na nga ni nagdaranin patakot ang nasambitan ng bagyo sa satuyang mga kapwa Albayano. So ngunya nag-abiso ang APSEMO na padagos mangyari na mag-monitor sa paluwas na bulletin kan DOST Pag-asa Tangani na maaraman kung ano nangunyan ang presidente kamugtakan kan nasambitan ng bagyo. Pero so nag-evacuar gabos-gabos? So pamilya tabi Sir Pio, 16,824. So mga persona o individual, 59,656. O di maabot sa 60 bil na payo? Yes, sabi Sir Pio. Ungon yan, diit na yan na nagdidicamp pagkatapos na so mga LGUs, igwa na ni decampment orders. Yes, sabi Sir Pio. And ko pasunod man grabe so protocols kontra sa COVID-19. Roger Copia. Tabi Sir Pio, ang mga impormasyon paharid di sa Kapitolyo Provincial, Ans Galero, DCGB. Salamat tabian sa dagdag na istorya. Ali dyan sa luwas. Minabot man sa mil-di-mil, sabi na nga ni Imilimil.
Rebakwar na persona sa Albay. Expected na po yan. Sige, establish ta ang linya. Dumang kita sa Premier Distrito Canalbay. Aramon ta kung okay ang linya, hindi naputol. Si Compadring Jomar, Pading Jomar, go, go, go. Salamat, Pading Tiyo. Good afternoon. Good afternoon sa mga paraan tabay. Nagdecamp na halos ang gabos ng mga lokal na gobyerno digdi sa First District. Kad mga nag-evacuar na mga residentes. Inian kumpirmasyon kan mga chairman kan Disaster Risk Reduction Management Office sa DCGB News. Manuan kan Tiwi, sinabi ni Mr. Maui Damo, ang chairman kan disaster sa naunang bitan na banwaan na umidabot sa sobra sa 2,000 na pamilya sa indang mga naibakwar asin pinauruli na rin kasubago alagad sa iyang sinabi na nagdesisyon sindang paulinan mga ini matapos na kuminalmana suuran asin paros sa indang banwaan. Pero kinakaipuan ng damang giraray na personal na biniresita sa mga lugar na uulian kan mga inaibakwar tangani na personal nindang ma-assess kung ang mga ini pwede na maguli. Yan. Bago sila nakadesisyonan mga ini pag-uruli na. Magayunon, Compadring Joe Marano, first time kong nadangog naan sa rong MDRRMO unit, iyungo na ang nagdisita personalmente, pinag-assess sa mga lugar na bebeltadahan kan mga nag-evacuar kung pwede na tugutan silang makabuelta. Over. Iyo pa de, iyo da sug dinay baminda. Lalo na't kung sa to magapaling magigiromdoman kasuod ma naamay supay bakwar dahil ang pagtaskan tubig sa mga barangay sa mga baybayon. Iyo na pig-confirm man ni Dr. Cedric Baga na storm surge man ang ito. Opo. Roger. Oo. So, ang ginibo ninda, pinasiran talaga ninda kasubago, iniling sudalagang kan tubig, bigasas ninda, bago sinda nag-desisyon na pwede na magbalik sa mga tao. And sa Banwaan kan malinaw, nagpaka-uli naman, halos gabos na pa rin, nagpaka-uli na. Nangon yan, ang mga alkalde kan First District kan Albay o ang sa indang representante, nasa pagtiripon, digdi sa syudad kan Tabaco. Inihuli sa ipinaapod na meeting ni Mayor Crisel Agman Luistro bilang chairman kan Area Development Team 1 o ADT1, ang grupo o organisasyon kan mga lokal na gobyerno digdi sa First District. Ang sa indang pinag-uuralayan sa mga oras na ini, iyong makaskas na pagdakol kan bilang kan COVID, yan. Particularmente sa syudad kan Tabaco. Yes. Sing pag-aadalan guys kan mga ini, although dahil kita na nag-pirit na mag-atinder pata dahil abo ko nang makadagat kita sa tamo, sa marina nag-iingat, pag-urulayan kung ano magiging pasistema kan lambang Banwaan, lalo na sa mga magralaog sa syudad kan Tabaco. Ang saro patabi pa din na sa indang tutukaran ko dyan, itong pagbalikan kahikan mga bus. Iyo. Ang mga pasahero na pasiring sa Banwaan kan Malinaw asin Tiwi, ali sa Metro Manila, sa Tabaco mabaraba. Iyo. I-expect na Compadring Jomar ta para mintras kung nabagang pig-hold kang LTO and LTFRB subiyahe por dahil kaining bagyo. O ngunyan, aabangan taman agad kung gura no ka-efektibo ang ipapasunod na protocol kan mga bus companies, lalong-lalo na sumasakay duman baga sa Manila na dapat iguaning kompletong papeles. Yan tamaaraman. Tagariman sa nabaga Compadring Jomar, eroplo kung talaga kung gagayo doon, tinugutan nga ni sa eroplano baga Pading Jomar, basta igwa kaning negative test kan o negative na resulta para sa COVID na pinaagi sa antigen, saliva or swab, makasakay ka sa eroplano. Di pwede man nagibron sa mga auto, basta sa Diyosan sana ang paghiling kan, pagsunod kan na protocol, boda sa Diyosan ang pag-implementar ka yan. Saro pa dyan tade, na pag-aadalan ninda, pasado sa impormasyon na nako ako, itong may bitaran, so nagruluwas na
sitwasyon na duman sa mga kolorom na van, ang paglunad mo, may ready na ang negative swab result Iyo nga niyan. sa imo. Oho, taan mga Pinoy baga mahihilig sa sindikato. Diyan kita Oo. matibay. Ngunyan, kung halimbawa, kumpadreng Jomar, centralized baga ang pagpasakay na nin mga pasahero dahil na magtugot kan mga kolorong van, dumanag kabo sa terminal, magbugtak duman nin health personnel na iyon ma-check kan gabos na mga dokumentos na yan bago mag-board sa auto, sa bus, Oo. igwa kita ning sense of protection. Mas magayon nga ni, kung duman mismo ang testing, Yes, kung may iyo. darang papeles, madali na nga ni bakalon baga. Pwede, duman ang testing sa terminal halimbawa sa duwasan na halimbawa ang point of origin, Cubao and Pasay. No other than. O, Opo. pagkatapos, Oo. duman na ang silyuhan ang auto. Dahil magluwas. Oo, sa bago baga, kung sa itong magigirumduman, sa programa ng BP Henry, may Oo. po yaon sa Manila na taga-Arimbay, tigpapatunayan niya na may sindikato Iyo, oho. na nakipag-contact na siya sa sarong van na nagpropose sa Facebook. Tapos, ang taramon sa iya, di kami na nga, magbayad ka lang ngayong 2,000, kami na ang bahala, pati ka negative result. Kumbaga package Kung may deal. Oo, tika po may nasa nangyay ka sa arong kayo ng lugar, igwa ka ng resultang negative. Na mas delikado, taday ta na mo monitor. Kumpara kung daing tugutan na mga van na yan, puro sa nabas ang magbiyahe, mas safe gayod. Oo, and centralized ang pagkuakan testing. Yes, kopya, sige. Dahil pagtugot ang walk-in na ngayon, tara na ngayon akong papel, delikado na yan. Day pwede, Mga sige. Pinoy pa daw. Oho. Pero yan, pwede sa tiglalao man natutukaron man mo dyan, kung paano yan, paano masiguro na ang mga arabot hindi sa siyudad ng tabako na lunad yan bas, lihiti mo ang mga darang papel Papeles. sa testing. Yes, oho. Oh, Sige. yan, dahil pa kitang dahil na ongoing pa na pinagigibong pagtelefon mo yan, mapalop na sa natabi kita pa dahil kung ano ang resulta kan sa idang mga mapagkaulayan. Yan ang Kopya. report, Jomar Bian, DCGB. So, yan po ang mga report ni Compadre Jomar. Ali dyan sa 1st District man Kanalbay. Taon to, bibeltadahan ten. Pag-uri-restoryahan yan na temang iyan, Standby muna, Renz and Compadre Jim. Inabot kita kan oras, kan sa tuyang pag-acknowledge. Alas 4:34 hapon. An oras hatod sa Indokang. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Marcaban GT. Para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Marcaban GT Disinfectant. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours. Laban sa amoy pawis. Nido Junior, para sa kaakian na saro hasta tulong taon. Nido Junior, ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Igwa man mababakal sa dakulang pakete. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy Tabaco. Ram Pharmacy. Ultra Drug Albay. Gemel Pharmacy. At sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya.
Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang fotoro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viracatan, Duanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Sumali sa magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng kahit na anong Jim's Coffee products na may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre na may pangalan, edad, kumpletong address, contact number, pirma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilagay, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Sa July 24, 2021, magkakaroon ng preliminary draws kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos each mula Luzon, Visayas at Mindanao at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan may isang mananalo ng 1 milyong piso, 1 million pesos at 100,000 pesos para sa kanyang partner outlet. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for details. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2021. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help Todo Protect. Choose Nido 3 Plus. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GP at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies!
Choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mamis! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Todo protection, mamis! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mamis! help Todo Protect. Choose Nido 3 Plus. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan! Sarap na sa orange, yummy, banana! Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sumali sa magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng kahit na anong Jim's Coffee products na may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre na may pangalan, edad, kumpleto address, contact number, pirma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilagay, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Sa July 24, 2021, magkakaroon ng preliminary draws kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos each mula Luzon, Visayas at Mindanao at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan may isang mananalo ng 1 milyong piso, 1 million pesos at 100,000 pesos para sa kanyang partner outlet. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for details. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2021. Bicol Target. Sabi ni Madam Mariel dyan sa Vira Catanduanes, thank you for the greetings on air. Maray naman po ako. Ay, salamat. Okay ka na, no? Makusog-kusog pa ang duros and may pabugso-bugso pang uran digdi. Iyo po tabi dyan sa mga taga-Catanduanes, specialmente digdi sa may eastern seaboard, sagkod dyan sa norteng parte, ang explanation kayan kan Pag-asa is expect pa ang medyo stormy weather. Araw ka na sitwasyon, sundo pa nga ni sa aga. Sundo pa yan sa aga till Tuesday morning. Yan, maagi so, kumbaga, ultimong porsyon, quadrant kan bagyo. Sinakob ning diit, sinawisawan po kamo dyan. No, kaya expect pa po ang medyo arog ka na panahon pa, ngunya na maghapon, sundo dyan na matanga, dyan na maaga, pero ma-dissipate ni ang diit-diit tabi. By Tuesday morning, tibaan nga ni marayrahin na ang panahon dyan sa Indo. Ingat lang tabi may high pressure area dyan sa itaas kan Pilipinas, kaya dahi nakakadalagan nin makaskas pa so bagyo. Kaya arog pa po kayan ang sitwasyon kan panahon dyan sa Indo. Ingat lang po tabi ha, iyuan so pahayag kan Pag-asa, consistent po. Naarog ka ng explanation kan Pag-asa digdi sa region, kan kamugtakan kan panahon, lalong-lalo na dyan po sa may Catanduanes. Sige tabi, ano lamang ang pigmerindalan, Madam Mariel? Igwa pa ka so tapavi na masiramon dyan, ha? Establish tan linya, 15 minutos bago magabot ang alas 5 nin pagkahapon. Okay ang linya ni Renz, dyan sa Daraga Renz, marahin hapon, please go ahead na. Yes, maray na hapon tabi Sir Pio, na maray na hapon sa mga parantabay sa mga dugad niya tong mga bareta sarong senior citizen and irido. Makalis na ma-hit and run, digdi mismo sa may lada, so dakulang lada, digdi sa may barangay Malabog, Daragalbay, Kaswago, Pasana. Kaya nga din sa naging resulta, na pano-pano ding pagkauyam as in dagit,
ang kapitan kanunambitan ng barangay na si Kapitan Paulo Montaliana. Dahil sa nangyaring insidente, may iling sa footage na ang biktima na namin bida ni Salvacion Millares, sa senior citizen, nagalakaw dyan sa gilid kan tinampo, kan biglang binangga ng sarong pick-up truck or pick-up na kotse sa gilid mismo kan tinampo. Paharunot pa na Roger, resulta para natapok iniong biktima sa gilid kan tinampo. Ang isang ngunyan na irido asin ngunyan nagpaparahay na sa BRTTH. Sigundigdi sa mga nagresponde sa Daraga Emergency Response Service sa pahingan ni Sir na John Patrick Brescia. Siyang sinabi na ang nambitan ng biktima nagsapar ng injury sa iyang tikab o chest injury dahil nga sa nangyaring aksidente. Yan itom na pick up yan pasiring sa kuan sa Ligaspi Roger Tabi Serpio. Mara sa pamambaya o ding konsensya ang sa demon yung pag-ugali kan driver na yan Roger, as in may iling Tabi Serpio sa footage na halos gariwa talaga sa direksyon ang pagmaneho kay ning auto dahil lang pag-abot niya ni digdi sa may Purok 1 aran digdi sa may Barangay Busay kung pagbabasehan niya to sa footage talagang muntik na naman ini makabangga sa sarong kasabata na auto. Pawardi-wardi. Roger. Ini nga ni na nadali digdi sa may Lada diyan sa Daraga. Gilido na kuan. Babae. Roger Tapi Serpio. Pagkatapos day pwedeng bako sa conscious kan pakabangga niya kinabig niya patahaw subihikulo. So gustong sabihin igwasyon ning dakula pang extent ning control sa dalagan kan bili ko buda pinadiretso niya pa. Roger Tapi Serpio. O takon sabing daing na ning kontrolan pagbangga duman sa babae pwedeng dumiretso na ito sa gilid namaransiol na siya kung hindi ipapakabangga sa babae deliberately kinabig niya so wala o sumadibela pa wala tanganing makatama siya sa dalagan sa kalye. Roger Tabi Serpio. Isus Mariosep naman na. Sa ngunyan nagpadagos ang investigasyon man kan barangay council asin dakulang tabangani ang CCTV na pinagkabit dyan sa nambitan lugar asin sa ngunyan nagagad naman sindan ng asistensya sa Daraga PNP na magsagibo ng investigasyon tanganing mahanap ining arroganteng driver at talagang niligis ang sarong senior citizen maski na nga nasa gilido na kan tinampo digdi sa barangay Balabog, Daraga Albay, kaso bago pa sana Tabi Serpio. Giliduno ng marhay. Roger. Ining senior citizen Tabi Serpio, maluwi nga sa paglakaw niya, halos digdi na talaga sa gilidon. Dahil ta senior citizen na nga ni, dahil taaram kung anong rason kaya ning driver, tabiglang binangga iniong senior citizen sa gilid kan tinampo. Dahil siya makakadepensa, very glaring dyan sa CCTV. Binangga, pagkabangga, nakabig niya pa sumadibila sa tama ng dalan. Roger. Gusto sabihin, may wish you pa sa auto. Roger Tabi Serpio. Out of control. Ibig sabihin kayo ito, aram niya pa nangyayari. Aram niyang nangyayari. Suka demonyohan niya. Roger. Ibaga. Sige. Kaya sa ngunyan, magibo sigurado ng investigasyon ng Daraga PNP, review gabos na CCTV na posibleng mga lugar, na posibleng inagyan kaya ng black pick-up na nakabangga digdingan ni senior citizen na sa ngunyan, nagpaparahay na dyan sa BRTTH, nagsapar ng chest injury, as in posibleng igwa pa nga ng head injury, sigun digdi kay Sir na John Patrick Brescia, dahilan ta talagang matindi so tama na sinapar kaining biktima. Maray nga ni tada isa na ligidan talaga na run over. Roger Tabi Serpio. Kahirakan sunadali. Susko, sige. Yan Tabi Serpio, ang magdagdag na pangyari digdi sa luwas, live digdi sa Daraga Albay, Renz Luna, DCGB News. Salamat Tabi Renz. Kung may nakahiling ka itong vehikulo, naka-identify, pakitabang na lang sa otoridad, madakop may kagibuhang kaan ha. Dahil sa magdepensa nga out of control so auto kung ano pa man na hilingon sa footage pa ding na adyon pakabunggo kinabig niya babalik naman duman sa natural na lane sa tama ng lane di gustong sabihin nakokontrol niya takunda pakabangga duman sa tawong ito diretso na siya na maransiwal pagilid kung sa nagwardi-wardi dahil man nagwardi-wardi balabyano pa sa dalagan napaharurot niya pa so gustong sabihin iga pa ning sense of control so tawo duman sa bihikulo and so bihikulo nakokontrol pa. Yan. Sige. Establish tang linya. Okay ba? Hindi naputol. Si Pading Jim, alamin natin.
Diyan sa Tercer Distrito kan Albay, Pading Jim, go, go, go. Matabi pa ni maray na hapon sa mga parantabay niya to. Sa obserbasyon lang nato an supply kan kuryente dahil na-estabilisar mo niyan. Palsok, ilaw, palsok, tabi, hindi sa area kan na kamalig na paano daw. Dahil man kiparos. Mientras tanto, hanggang sa ngunyan tabi pa di, panagos paan na pagbagsakan na uran, digdi sa area kung kamalig going sa Tercer Distrito kan Albay and may bugpa an dampog sa kalangit noon kung kaya pinagdesisyonan ni Mayor Jemaan Onghoko na so mga evacuees digdi sa Ginobatan dahil na paurulion lalo na itong so nasa pamitisan kan Bulkang Mayon particular an Barangay Maninila. An katuyuan kay ni na pasiguro ngunya na pagkabanggi sa pagsabing baka dro diretso anuran lumobo an tubig hali dyan sa may pamitisan kan bulkan mamugtaklugod sa peligro sa ibong kan nasa Maray Sindang Kamugtakan digdi sa evacuation center sa Ginobatan East Elementary School. Yan. Mientras tanto itong sumidyo haraniman lang digdi sa may poblasyon Suiba, sadiri na mag-uli, pinagkonsiderar naman ni Kan Alcalde sa pagsabing haraniman sa nadigdi sa sentro. Iyo, oho, sige. So, iyo yan tabi pa din sitwasyon, mantinido, igwapanin mga evacuees digdi sa Banuan kan Ginobatan, ikumpara dyan sa, sabi sa First District ni Pading Jomar na iguanan pinauruli, digdi sa Ginobatan, dakul-dakul pa ang mga evacuees sagot sa mga oras na ini. Roger to that, sige. Yan, tabi pa din mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jim, sa mga dagdag na istorya dyan sa luwas. Sabi ni Migong King na Reginaldo, daina ko sa CCTV. Iyo po, so plate number, medyo maluya so resolution kaya kang camera. So sa CCTV na naka-install dyan sa area. Baka ngaya nagyungka sa driver o baka buyong. Yan, maray na hapon tabi sa imo Migong King. Nasa bantiwas pa ngaya kita. Ni manay bising. Sige tabi, maray na hapon tabi sa imo dyan. Migong King. Sige. Sa agatan na sa napag-uri-restoryan, itong report ni Pading Jomar, manong dyan sa mga biyahe, kan bus pasiring digdi sa Bicol hali sa Metro Manila tabi yan dakol kitang mga pinagasikaso maski naka-program may mga follow up ako kita ay Sir Carlo diyan sa Metro Manila sige po yung second phase ng project okay po yun walang problema nakaantabay ka Sir Carlo sa DCGB News Online yung second phase ng project okay po yun sandali ito pa mahapot sana ako tabi, temporary close po ang GSIS. Yung Government Service Insurance System, lockdown muna yun. Dahil pa man ba ganing balita na open na director dahil pa man. Yan, and sabi man digdi sa text, Olympia nga yun, bakong Olympic. Opo, mga pakonselo may masa na ni director. Subran ka ng tigong makinilya. Olympia. Ara mo naman sana si director pag minako ang bagay di. Pakonselo. Arami ito, Olympia, bako man na Olympic. Sabi ka so texter. Olympia ito bako Olympic. Iyo po, arasin na kayo si director ka na. So, antigong makinilya niya dyan, Maray na hapon dyan sa familia Belga, kan Ilawod Bakakay. Nagaantabay sina. Mga taga Mauraro, maray na hapon. Sa San Andres, Catanduanes, maray na hapon tabi. Kung galing pong Legazpi, pwede punta Cam Norte, pwede po. Dahil man yung problema, ang intra-province, digdi within the region, walang problema. So, stricto lang, suhali sa ibang rehiyon. Yan, magadi sana kita, sana makaya ng taanggabos na pagsubok. Yan, sabi digdi ni 654. Dipisil kung ang masiraan ng bait, pero puro sana kita problema. From Joboy, maray na hapon tabi sa imo, Joboy. Sige po, Sir Carlo. Pag okay na yung travel, sige, punta kayo dito. Pag-usapan naman natin yung mga project, Sir Carlo. Sige po. Gandang hapon sa iyo. Okay na si dad mo. Inform na din si dad mo, Si Sir Alex. Diyan sa
Metro Manila. Nagkausap kami kanina ni daddy mo, si Sir Alex. Yan. Sige. Naku, maabot ng oras ta. Diyan sa kuan, sa ining yan. Yan. Oy, si Bulingling diyan sa Ligaw. Si Eli Putput. Bulingling. Happy birthday da and bye-bye. See you next time. Buying-ying. Bulingling. Good afternoon. Sabi ni Migong King, ayos nga yung t-shirt. Salamat kasi do pagantabay. Amang Diyos ang magbantay. Halika na sa pinakamura